Thulela moya wa hao Jesu, thulela moya wa hao Jesu, dipelo tsa rona Jesu, thulela moya wa hao Jesu, thulela moya wa hao Jesu, thulela moya wa hao Jesu, dipelo tsa rona Jesu, thulela moya wa hao Jesu. Ukuthula kwenkosi yenu Jesu Kristu makakube nani. Ukuthula kwenkosi yenu Jesu Kristu makakube nani. Ukuthula kwenkosi yenu Jesu Kristu makakube nani. Molweni bantwana bakababa bangene etempileni. UNkulunkulu anifuyise ukulunga okungapheliyo. Inyawo zenu zinithwala zanzisa kule ndawo, zinithwale lesibusiso. My respected brothers and sisters, the theme of my topic today says the blessings of closed doors. One day I came across one priest, and then he said he's going to tell me about the blessing of closed doors. And I said, no, no, no. Closed doors are not a blessing. Only open doors are a blessing. Now, this guy said, no, sit down and wait up until I finish up my sermon. So, ndamamela ke njalo. At the end of his sermon, that's where I understood that sometimes closed doors are a blessing. Amen. So now, the theme of my topic today is going to say the blessing of closed doors. So I have 5 elements that I'm going to list for you to try to support the theme of my topic. Hey, my respected brothers and sisters, first things first, allow me to say to you, if things are going in your way in life, you must say amen. But if things are not going in your way in life, you must say amen, amen. Because now they are going now according to the purpose of the Lord and by the plans of the Lord. So if things are going in your way, you must say amen. But if things are not going in your way, you must say amen, amen. Because now that's when things are going in the purpose and the plan of the one who's above everything. The theme of my topic says closed doors are a blessing. So I have 5 elements. Element number 1, it is a divine direction. So it's whereby ulandela indlela yobuThixo. So sometimes uNkulunkulu usivalela iminyango that we can follow his divine direction. Number 2, it's lesson and character building. So sometimes uNkulunkulu usivalela iminyango ukuze akwazi ukusifundisa isifundo nokusakhela character. Number 3, increased appreciation. So uNkulunkulu usivalela iminyango that xa iminyango ivuliwe sizokwazi uappreciate ukuvulwa kweminyango because of siye sa-experience ukuvalelwa iminyango for a long period of time. Number 4, protection. So uNkulunkulu usivalela iminyango ukusikhusela kwizinto ezithile okanye kwiindlela ezithile esifuna ukuzithatha. Now uNkulunkulu uyasiprotecta there. And then the last one, it is trust and faith. So uNkulunkulu usivalela iminyango ukuze sikwazi ukuthembela ngaye nokukholelwa kuye. Amen. My respected brothers and sisters and elders, now ngizawuqala ke ngoku ukuyi-unpacka le. Masiye ku-number 1. Ku-number 1 sithethe that uNkulunkulu usivalela iminyango for a divine direction. So uNkulunkulu usivalela iminyango ukuze silandele indlela yobuThixo. In the Bible we read about a man who was called Joseph. Now uJoseph uphupha iphupha one day, uthi ubalisela utata kuJakobe, uthi tata ndibona ilanga nenyanga nenkwenkwezi zigoba phambi kwam, kanti ii-brothers zakhe ziyayiva yonke loo nto. Now uJakobe xa ecalula eli phupha uthi, which means one day uNkulunkulu uza kwenza ube ngumntu omkhulu, abantu bonke neenkosi zawugoba ngaphantsi kwakho, kanti ii-brothers zakhe zimvile. Now one day baye endle, bathe besolusa njalo endle, ii-brothers zakhe zathi, oh wena mphuphi, ngumphuphi kanene wena Joseph. Bamthatha bamfake ehadini, emadini. Xa bemfaka ngaphakathi emadini, abanye bathi no, bathi abanye masimxulubeni ngamatye simbulale, bathi abanye no, kunoba simbulale nanga amaJiputa egqitha ngendlela neenkamela zawo, masimthengiseni phaa kulaa maJiputa. Now bamkhupha uJoseph, bamsa kulaa maJiputa, bamthengisa, amaJiputa babanika igolide nesilivere. Now uJoseph uzifumana now esi-slave e-Egypt. Now xa esi-slave e-Egypt wahlala ke wasisicaka. Now njengoba esisicaka nje, kwaba khona omnye umama one-high status, wafosa ulala noJoseph. Now uJoseph warefuse, wathi no, I'm not going to do that. Now lo mama wa-accuse uJoseph nge-rape. Now uJoseph waphelela esetrongweni e-Egypt. Now njengoba esetrongweni njalo-ke, kanti ubanjwe nomncamli kakumkani nomlungiseleli kakumkani nabanye abantu abane-status, babanjwe bonke esiseleni esiyi-one. Now njengoba ehleli uJoseph esiseleni, umncamli kakumkani waphupha iphupha, walicalula uJoseph. Umlungiseleli kakumkani waphupha iphupha esetrongweni, walicalulela phupha uJoseph. Bonke abantu xa bephupha amaphupha esiseleni, uJoseph ebenomoya kaThixo ekwazi ubacalulela amaphupha wabo. Now kwafika leli xesha loba umncamli kakumkani nomlungiseleli kakumkani bakhululwe, babuyiselwe kwii-position zabo. UJoseph yena still wahlala etrongweni. Now xa ehlele etrongweni uJoseph, wahlala. Now ukumkani uphupha iphupha, akekho umntu okwazi ulicalulela iphupha, no one can explain. Now xa kubizwa abaprofethi base-Egypt, bonke abantu base-Egypt, akho nomnye okwazi ulicalulela. Now ke ngoku baphela bekhumbula, bathi, "No man, there's someone osesiseleni bekade sicalulela amaphupha." Baxelela ukumkani, bathi, "Kumkani, ukhona umntu osesiseleni besicalulela amaphupha ngoku besetrongweni." Wathi ukumkani, "Mkhululeni azapho." Wakhulula uJoseph, wafika wamiswa phambi kokumkani, wamamela iphupha likakumkani, walicalula. Xa egqibe ngoyicalula, now uJoseph wathathwa wabekwa kwiposition enkulu e-Egypt. IBhayibhile ithi Joseph ruled Egypt. Amen. So my respected brothers and sisters and elders, uJoseph uye wafakwa, uNkulunkulu uye wamvalela amacango ngoba amxabanise nee-brothers zakhe zingamfuni, zimfake emadini, zimthengise yoba sislave. That's a closed door, but they did not know that it's a blessing. And then ukusukela apho, xa ifike e-Egypt eba sislave, ngoba sislave si-right, ukusukela apho waphelela ejail, etrongweni, still closed doors. Kanti uNkulunkulu umvalela i-closed doors because of ufuna umbonisa a blessing. So now xa evulelwa, now waphela ngoku erula e-Egypt. So my respected brothers and sisters and elders, I want to remind myself and you that sometimes closed doors are blessings. Then let's go to number two. Number two, closed doors are lessons and character building. So uNkulunkulu ukhupha uIsrael from Egypt umsekanani. UIsrael bekusuppose uthathe 4 days to move from Egypt to Canaan, but uthathe 40 years because of lesson and character building. So uNkulunkulu ebengafuna ubasa for 40 years because uyawabona i-nation, isizwe sakwa-Israel asikabi na-character, so usabalungisa, uyabasebenza. If ujonga incwadi i-Exodus, uNkulunkulu ufundisa abaLevi okokuba mabaphile kanjani, ufundisa abantu abangoomama baphile kanjani, ufundisa abantu abangootata baphile kanjani, ufundisa abaprista mabathini, zonke izinto. Because remember, eKanani kukho izithixo ezikhona pha. If bakhe bafika i-character ingakabhildeki, bazofika baguquke nabo bakhonze ezaa zithixo. So uNkulunkulu uyabalungisa, uyabamolda, umold i-character yabo that ukuba ilungele ukufika eKanani. Amen. So sometimes uNkulunkulu usivalela iminyango so that sizokwazi ukufunda lesson number one, number two, sikwazi ukuba simolde our character. Amen. If singaya kunumber three, unumber three uthi increased appreciation. So sometimes uNkulunkulu sivalela iminyango ukuze kwenyuke i-appreciation yethu, that xa sivulelwe iminyango sizokwazi uappreciate that, "Thank you, Lord, you are the only God, you are the most high Lord, you are the greatest Lord, you are the only God, there's no one like you in heaven, there's no one like you in this world." So you appreciate because iminyango ivuliwe. I always say, awusoze uyazi ukubaluleka kokukhanya ungakhange uqala ube sebumnyameni. Soze ukwazi ukubaluleka kokukhululeka ungakhange ubotshwe. Awusoze ukwazi ukubaluleka kokuphila ungakhange ugule. So awusoze ukwazi ukubaluleka kokuvuleka kwecango ungakhange uvaleke. So the theme of my topic says closed doors are a blessing. Amen. If I can come up with a reference from the Bible. There was a woman. The Bible is telling us about the woman who was called Hannah. Now, umama Hannah, yena iminyango yakhe ivaliweyo, ungafumani bantwana. Now, emana okokoko uinterferisha kuPenina, okuPenina usemva kwakhe. Now lo mama imhlupha lelo because doors are closed. Now waqhubekeka waya etempileni, wathandaza. IBhayibhile ithi uthandaze to extend that ebengasakwazi nokukhupha ilizwi, ebebezelisa imibele. Now uEli umfumana etempileni, uthi, "Hey mama." Uzayisusa nini isiselo esincelisayo emilebeni wakho? Umama wani uthi, no, andinxilanga se, it's just that ndizophalaza imbilini yam kuThixo. So iminyango kaHana ibivalwe for too long, to a point that khe ade angakwazi nothetha, bibizelise imilebe, athethe ngentliziyo, but uNkulunkulu wayivula iminyango. Now xa ivula iminyango, to prove that uHana uya-appreciate, wathatha umntana, uthi, uyabona lo mntana lona zamthatha uNkulunkulu emsempilweni yakho. That's a sense of appreciation. So uya-appreciate. So sometimes uNkulunkulu usivalela iminyango so that xa ivula sizokwazi u-appreciate, because just imagine xa iminyango inovulwa, ivulwe, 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 you're not going to appreciate. You will think that is normal. But xa iminyango ivaliwe, xa ivuliwe, you will see, you will say, "Wow." Amen. So number four, protection okanye ukhuseleko. So uNkulunkulu usivalela iminyango ukusikhusela, ngoba thina ebomini ifuna le nale nale nale. UNkulunkulu akanivumeli, uyanivalela ngoba ubona ingozi phaa mna endingayiboniyo. My respected brothers and sisters and elders, allow me to say, xa umntana omncinci esa isandla emlilweni, umama ukhawuleza ambethe, ufumana i-tap from umama. Now umntana ucinga ukuba umama undivisa ubuhlungu, kanti umama umnqanda or umpreventa kwi-danger enkulu ayibonayo yakuyo, uyabona? So umntana usisandla emlilweni, umama akhawuleza ambethe. Uyambona uba uyamhethisha, umvisa i-pain. That tap umntana ayifunayo, it's painful, but kodwa ke umama uyambetha, but umnqanda kwingozi enkulu ayibonayo yakuyo. So I just want to say to you, sometimes uNkulunkulu usivisa ubuhlungu, not only ufuna usivisa ubuhlungu for merely because ufuna usivisa ubuhlungu, usivisa ubuhlungu because ubona siye engozini enkulu eyapha. Let me make you an example. The Bible is telling us about the man who was called Saul. USawule usendleleni eyotshutshisa amakholwa, uhamba kumathafa aseDamasko. Wonke umuntu othi yi-Christian wayemtshutshisa uSawule. So uhamba kumathafa aseDamasko. Now athi sahamba njalo, wabethwa ngumbane, uNkulunkulu wabetha ngumbane. Emveni koko wamvala amehlo, akabona uSawule. Now xa engaboni uSawule, uhleli ulele. Now uNkulunkulu wathetha wathi, "Sawule, Sawule, unditshutshisela ntoni na?" Now uSawule uthi, "Oh Lord, ngenzeni? Ufuna ngenzeni?" Uthi, "Sawule, hamba ngesitrato esithe, uzodibana notata uHananiya, uza kubonisa, uye uza kuxelela uba mawenze ntoni." So in other words, uNkulunkulu ebenqanda uSawule kwindlela ebehamba yona, ubona ingozi enkulu uNkulunkulu ezayo. So that's why emnika i-tap, embetha ngombane, because uyambuyisa. Ewe, ukubethwa ngombane nongaboni kubuhlungu, but uNkulunkulu uyambuyisa. Now uSawule waguqula igama, kwathiwa nguPawulos. OSawule babini eBhayibhileni. Ukhona uSawule lo wemazamanisi, unguBenjamin. Now mna ndithetha ngalo Sawule lo we-New Testament, waye waguqulwa igama kwathiwa nguPawulos. And uSawule kwakurayithi abethwe ngumbane. Now sinencwadi yama-Efese ibhalwe nguSawule, sinencwadi yamaRoma, I mean, ibhalwe nguPawulos, incwadi yamaRoma, incwadi yama-Efese, incwadi yamaGalati, incwadi yamaKorinte, zonke bhale iincwadi ezininji esifundisa. Just imagine uba uNkulunkulu ebemyekile. So uNkulunkulu mbethe ngombane that azobuyela endleleni. Xa ebuyela endleleni, uzosinda imiphefumlo emininji ngaphantsi kwesandla sikaSawule okanye uPawulos. So sometimes uNkulunkulu usivalela iminyango okanye asivalele iindlela zethu because of uyasiprotecta kwi-danger ayibonayo ezayo. Last but not least, number five, uNkulunkulu uyasivalela iindlela zethu to trust and to have faith in him. So uNkulunkulu usivalela indlela ukuze sibe nethemba kuye, sibe nokholo kuye. Amen. Let me make an example. UNkulunkulu uthetha noMoses, uthi, "Moses, khulula ama-Israyeli ahamba e-Egypt." Uthi uMoses, "Ewe Nkosi." Now xa egqiba uthetha kanjalo, uthi uNkulunkulu, "But ke Moses, uzawukhokhela ama-Israyeli, but ndim ozawukhokhela. Emini uzawubeka ilifu ngaphambi kwenu, uzolandelela lifu. Ebusuku uzawubeka umlilo ngaphezu kwenu, uzolandelela mlilo." Naw ama-Israyeli asendleleni ephuma e-Egypt. Xa ephuma e-Egypt, i-Egypt ikule direction le ingapha, but ilifu lona lithi uMoses makaye ngapha. Now uMoses ulida ama-Israyeli, uwalidela kule direction now because ulandela ilifu. Now bathi xa behamba, omnye wahamba, uMoses behamba phambili. Now omnye uyahamba uyoqhawula uMoses, uthi, "Moses, iKanana ingapha, why wena usisa ngapha?" Uthi uMoses, "Sihamba ngendlela egcotywe Thixo." So ahamba ama-Israyeli, ahamba, ahamba, ahamba. Xa efika adibana noLwandle Olubomvu. Ipoint yami endiza kuza kuyo is that uNkulunkulu sivalela iminyango that we can trust and have faith in him. So bahamba baya kulwandle ngoku. Xa befika kulwandle ngoku, bama. Abantu bayabuza, bathi, "Moses, usizise apha ukuba siswime njengefish apha? Why usise apha?" Now uMoses wathandaza kakhulu kuThixo because now the doors are closed. Now uthandaza kakhulu kuThixo because he had a trust and the faith in the Lord. So wathandaza, wathandaza, wathandaza kakhulu. Xa ethandaza, uNkulunkulu wayivula indlela, ayivula ama-Israyeli. Ama-Egypt athi safika, uNkulunkulu waluvala ulwandle, babulala. Now xa bengapha kolwandle, aqala ama-Israyeli wonke, including Moses, and baqala ukuba nethemba nokholo kuNkulunkulu. So my respected brothers and sisters, I want to remind myself and you that sometimes uNkulunkulu usivalela indlela zethu that we develop trust and faith in him. So remember I said in the beginning, xa izinto zihamba ngendlela yakho, yithi amen. Xa izinto ebomini zingahambi ngendlela yakho, yithi amen, amen, because kusuke zihamba ngendlela kaThixo. May the Lord be with you. May the Lord be gracious to you. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May the Lord smile upon you. May the Lord lift his covenant upon you. Amen.